Tuhan yuran di bagasan barita nauli saleho jala batu buma dihami hapor siawan nasitong di bagasan sada pakrimot Tuhan Yesus Kristus si paluai uru bimahami marparangi natama hobar tu pajuan nang songgok tuhami martoruk neroha si tutu marlapok jala marlabas neroha tabai mahapor siawan nami ganupari asalam tubuhani leho madihami holong neroha nasomar pangasi asa holong rohanami diho dohot didongan nami jolma lehot dihami pakirimon na mangolu asa marlas neroha hami mapain longo nerohami sayului ma pangiduan nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pagi ini debatasi hamulo nota di minggu pasiahon dung tritatis sadarion ima patik pau paton dohot lapatanna patik pau paton ingot hamu ma babadiahon ade minggui dinaono mari ma ulah hamu nasa siulamuna alayan go ari papiduhoni ari padadianan ni Jehovah debatang doi dan jadi ho mangula anggo dina sadari manang anak mupe manang burung manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru rodi pinahamu rodi pangisi di hutan di halak pe na mangibadi hutan ai di naono mari do di toppa de bata langit dohot tanah dohot laut dohot nasa di sina dungi madadia do ibana di ari babituhoni dibayar hidup bahet di pasu-pasu di bata Jehovah ari pada dia nai jala di perbadiai dia do lapatan i odo ikut dihadiah di rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang tuis rohatta di ajar nasian hata di bata ikut badia rohatta di bata di rohatta jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon di sido yang gosahatna atau rak mangirugu mahita baru baniribata lahu mangulahun naubat tu batik nai ali Tuhan dibata saya bergugui mahami mangulahun naubat tu batik mi. Amin. Ali Tuhan debata amanami jala para siroha Moliate madi padongan yang dohot pangaramot yomu nama
mabuan kami sahat tutikyon. Ali Tuhan debata godang do hamaulon na bodo pihami. Hamaulon di bohal ningolu siap ciganu pari. Hamaulon ala naswadong karejo. Hamaulon ala nasai martabatab bedopi bilangan ni akka na masahid. Dot ragam ni akka hamaulon na asing. Alani Tuhan selam petugu mahami asa masih holongan. Unang paluas sami holan makarikoto diri nami sendiri. Alai naing masian lam situturo hanami masih holongan dohot masih uruban. Di luas sodon waing hasusaan masa tuhami ala ni sori mago COVID-19 jalan nahol soat dohami ala hurang denggan jalan hurang gudang barbuye ni nang nahuula hami matibakon nasalaunon nuaing merpungu dohami tujulom hudukon hami matutoro ni tangamu nagogoi sai pasu-pasu ma naniula ni tangan nami pasu-pasu si panganon na boi upang kami asa gabi si perkugo tu daging nami leho mari hami hangoluan si ganupari jalaban hua mahami sian hagogotan Tuhanku jalani bapakku asih marohami kami di luas hodon waing hasusaan masa tuhami alani sore mago COVID-19 jalan nahul soat dohami marningot akka dongan nami nahurangan nabogus nasodapok mangan panakar-nakar nasopot somarama somarina namabadu rodi sude akka nagale disipanganon dohot sinumon alani iman pungu hamin waing tujulong hudukok kami ro tutoro ni tangamu nagogoi se pasu-pasu mana sida nang hami asa marsiuruban diaka nahura aku jalani bapakku asih marohami kami saya pasada kami jalabu imana Ali Tuhan debata amanami para sirohana sumurung napungudo kami di julung martangiak tuho dada mangasahon hati gorang nami na mangasahon asini roham na godang ido saya si maroham mida sa tokpang sorohot portibyon sesama dosa nami saluhut na sesungguli maroha nami asamu baroha dohot pangalahon nami alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si bangulu kami amin. Baga-baga ni debata satok kido hutari koko alai bapungu-pungu kumaho muse marhide-hide akka asini roha godang tagar di parpiar ni muruku hutabunigo uhiku satok kim marado koko alai marhide-hide dengan bahasa salileng ni leleng na asyaku ho ninna Jehovah si balua ho
hasangapun ma di debata na di kijang. Amin. Hatani debata turku epistel di minggu tesadarion di mana tersurat di 2 Musa 10 mamuka maisian ayat 10 sada saat di ayat 10 dungi nina jagoba tusi Musa somonon jadi dumbodari Roma marhulalan akalote tung ditutup do parsarwani jala menubut nai marpiahan nabur humaliang parsarwani jadi mengenai nabur nama parani dia sisi namani sobat ibu jadi dan diida halak Israel aka didok bema tudonganna manhu ahadoi aidang diboto nasida manang ahai alaini nasi Musa ma tu nasida imasa tusagu nani lehon ni Jehovah Tuhamu baik si pangano jadi di bayan halak Israeli masomoni adong ma papungu godam adong papungu otik ima saatna mertua ma akan atu mangihon hatani debara jala naupioksa. Amin. Tidak ko maha porsiaw tay songon nani hatidak ko nirongata sa porsiaw disadok portibion rak mahida madok
au porsea ide bata Jehovah ido ama parkuku na suatu dosan na tumo palangit do tanu au porsea di Yesus Kristus anak nide bata Jehovah na sasalai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe siatot di barbaria andorak suhaguguan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus nama tetar pajar luimana di hau pinos silang nyatuat tuban watoru dung di tanong na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hudul pisiamu di bata Jehovah ama naik perkubu nasu hatulusani di simai mana pemolok suhut tutanoon manghumi halak na mangulu do namade au porsea ditot di barbadia jala alok sada huria nabadia huria atau bani halak Kristen akan nabadia dohot dihasesan di dosa dohot dihalai nama dok mulak mengulu suruh dari ni halak nang mate dohot dihamuluan nasura sudah amin. Kabigi matikting nama saro nanek sepamasawan ni huriata di bagasan minggu sedarion na perjulu guarni minggu sedarion ima minggu pasiagon dung krinatis marhite topik minggu sedarion mangaradoti hasadaw ni todi disungguli do hita bahwa terju do HKBP mangaradoti hasadaw di bagasan Tuhani Allah HKBP ima perdomuan ni akan aporsia di debata ama anak dohotor di perbadia najino sian portibion na di bakumu jala di perbadiai gabe huria jala na disuruh tu portibion lahu mamaritahon barida nauli di debata di bagasan Yesus Kristus na baruahon permingguan di minggu sadarion sada Agustus 2020 sada di patu paru permingguan keluarga di bagas gan memakai acara na pinadari di huria hopar tuarahan di pamareta nang pucuk ni pimpinan sian distrik 20 Kepulauan Riau tatangnya koma asa toktong mahida di bagasan hari pason nasian debata na patuluhon peduli kasih di minggu sadarion sada Agustus 2020 sada marhite dewan diakonia huriatta di patupa huriatta do pasahaton pangurupion songon dalan ni huriatta manangyakon ruas ni huria na terpapar covid nunga mardalan tuluhali dohot ruas ni huriatta na terdampak covid 10 sia na maringanan di konsistori dung jolo di patupa ibadah singkat na berjulu tuna terpapar covid 10 sia di pasahat liat tama marhite dewan diakonia tuli mahala tuna terdampak covid 10 sia di pasahat liat tama marhite dewan diakonia tu 50 obat kakak na paupaton sumbangan peduli kasih covid 10 sia di jalan huriatta do sumbangan mengurupi ruas di huriatta di masa pandemi COVID-10 sion na perjulu sian keluarga M Sinaga inang boru manurung sian wit Korintus boras 200 kg manang 20 karung na paduapon situa L panggabian boru na 70 sian wit Kolose gudangna 10 juta rupiah na patuluhon keluarga T siahaan buru tarihoran sianwi Philadelphia 50 paket dengan isi minyak makan 2 liter, gula 1 kilo, susu 1 kaleng. Na papaton situa HA Siticak Puri Simajutak Galilea kurangna 1 juta rupiah. Na palimahon R na baban buru manihuru sian wit Pakmos kurangna 1 juta rupiah. Mulai tema di pasahat huriat dan turuas di huria
namun rade mengurupi ruas nihuriata di masa pandemi COVID-19. Saya didongani jala di pasu-pasu de batama akan daula pain hasangapot tu de bata jala las diroha di hita. Jala binabotohoma tu ruas nihuriata muladong sian hita naukap roha di nalango mengurupi ruas nihuriata meride-ide donasi ebeng manang sembago radema huriata majalo di bagasan las neroha. Saldo peduli kasih kopi 10 sia kurangna 5.110 sada 820 rupiah. Napa dimahu sumbangan di jalan huriata sumbangan ima berupa bantuan alat pojing untuk sterilasi na terpapar COVID-19 sian Mayor Jenderal TNI Purnawirawan Sturman Panjaitan SH, anggota DPR RI Dabil Kepri Margide Amang John Tersirait ST Wik Ebesus. Nabaunopon pertanyaan keluarga dari Rabu 4 Agustus 2021 tabatu babema pertanyaan keluarga di Ganuk Bagas Tabi masuk pukul 2 WIB. Napas pituhon koordinasi Pakubasion Kamis 5 Agustus 2021 pukul 20 WIB di Patupa Huriata do koordinasi Pakubasion Perhalado Huriata AKBP Batu Ajilama. Nama ringanan di konsistori ni Huriata Riyama do Perhalado ni Huriata Madohodi koordinasi Pakubasioni. Napawaluhan sumbangan pembangunan gedung serbaguna di Calon Huriata do sumbangan tu pembangunan gedung serbaguna Imasian keluarga El Siagian Buru Marbun WE Prada udangna 200.000. Mulai tema di pasat Huriata tu ruas ni Huria naung rade mengurupi pembangunan di tonga-tonga ni Huriata. Saya didongani jala di pasu-pasu de batama akan daula bahen hasangapon tu de bata jala las niroha di hita. Napasiahon tikting parbogason naperjolo tikting parwahon naing majalo pasu-pasu parbogason ma Peter Sandi Sihombing SE anaknya mata situa A Sihombing tubuh ninata S Bursibulun Sian Huta Jalan Pramuka Lorong Belidung nomor 12 Huria KBP Tanjung Pinang Resort Tanjung Pinang Dohot Urwana Elmin Frida Gultum AMD Ket Boru Nyamata T Gultum Tubuni Inata L Bursi Manjuntak Sian Huta Sabulung Bahagia Blok N nomor 2 Wik Nasaret Huria KBP Batu Haji Resort Batu Haji Lama. Pamasuk di hari Sabtu tanggal 7 Agustus 2021 pukul 10 WIB di AKBP Tanjung Pinang Resort Tanjung Pinang. Napaduagon tikting perjolo naing majalo pasu-pasu perboga summa Preki Bona Siburian anaknya mata R Siburian tubuni Inata S Buru Sihobing Sian Huta Sabulung Sumber Jaya Blok A10 nomor 52 Huria KBP Batu Haji Baru Resort Sungai Langkai Dohot Urwana Sinta Marito Siahaan Borunia Mata J Siahaan Tubuni Inata M Boru Situmeang Sian Huta Batu Haji Permai Blok D nomor 12 Wik Betania Huria KBP Batu Haji Resort Batu Haji Lama. Pamasuk di hari Sabtu 14 Agustus 2021 pukul 10 WIB di AKBP Batu Haji Baru Resort Sungai Langkai. Napasapuluhon poti parasian pinabotohon matu ruas ni Huriata nungabe adong nomor rekening poti parasian ni Huriata atas nama Diakoni Sosial AKBP Batu Haji Lama tabering ma di Silatai.
Bagian C tik-tik parhep engon buima taberen distance latei Somonima tik-tik namasa do nanes pamasam ni huriata di bagasa minggon saya pasu-pasu di batama nasa tik-tik di huriana. Amin. Marhite-hite holong nabadiai Tuhan dengan dibasam napai huti-huti ngulu nami macai sonang dorohan nami labok pakilalan nami nape Tuhan godangdo nama ngaliliani ngulu nami godanggo naho hasosaho kami di ngulur dumubimay marhite-hite dampak ni COVID-19 marhite hapor siyaw nami na mga sahoko na mabahek ko partano batuan nami ido pos ni rohan nami ido napasunakon pakilalan nami ay burjudo ho manarihok kami Noai pe Tuhan di luasa sineroham dohami markumu di konsistorimon parhalado ni huriam rat dohot dewan diakonia rat dohot ruas ni huriam nama kasih holi parsauranon di konsistorion maka mulai teho dengan dibasam molope masa-masa PPKM di level obat alami majamoton godangnya akan terpapar asimaroham Tuhan tupahima parsauran namion pasu-pasu ma Tuhan ajar-ajari hami makamolatehon saluhut nai oma hami ale jahu badi batama nami nama kasih holi ho nama kasih holi suaram asimaroham Pargugoi hami mangukap rohan nami toti nami majak konho marhite-hite hasit kongan ni hatam na bediyay alani jumolo rasi hami Tuhan siya saluhut na halusaw nami marhite-hite mudaro na bediyay satu takas Tuhan tipak rohan nami parmianan ni hatam na bediyay mga sahon huason tangihon may lehelik pangiduan namion mau lihat di madiho. Amin. Horas mani kita manginan. Mau lihat di madi Jahuba, Oma patuluhali hondung masa PPKM. Ikon minggu manang marpungu ibadah minggu di keluarga di Galuh Bagas jala
di batu kahuriatan nak kita perhala do rak do dewan diakonia di konsistorium martanian mahita tu debata anggiat bui demak muse bui normal mardalan disaluhut nak kegiatan pertemuan alania manginan khobar tu topik ni minggu sadarion asa tung takas mangaradu di hasadaon di bagasan tordi tapai mitibut mahatana laho pahatus son pangiduan di minggu sadarion imana tersurat di surat Nis Paulus Turia Efesus bid 24 memukamai ayat sada sahatu ayat pitu sono mahatana asa ahu natarihut di bagasan Tuhani huapoy mahamu parangehon hamu manatama khobar tu pajuwon nau songgop Tuhamu martoruk ni roha situtu marlabok jala marlabas ni roha masih haihean di bagasan roha naholong harenggasok kamu mangarado di hasadaon ni todi pinadomu ni dame ay sada do dagingi jala sada do todi ay somonido hamu tarju di bagasan sada pakirimon di pajumoni sada do Tuhan sada do haporsiaw sada do nam padidio sada do debata amani sasudi si gonggo mi saluhut si toru si saluhut jalan si ingani saluhut alai tuganut hitabidu di basa-basahon asiasi marguru tu panagihonon ni pangalihon ni Kristus ema sahatna amanginang maceulido upasani halak batak manang satu kata kiasan laho pahotton hasadaon gampang dicerna jala macai sederhana laho mengajak mangulahon majamotton ado pigari sonidok somonon sada somon dainiai onan merdua somon daini tua pitor muradon atusan jalan pitor hatok bonulah honotton mulai ko mapartahaton hasadaon dongi do ko mamuse manibung rap tutoru mengangkat rap tu gijam ini sangat enak dan mulut tagubah pun ini sangat indah jalan kok kelas mirohado mulu Jepang praktekna mulu rak diulah manang aspek dia kita poin namar dongan namar hamarangi nasaulau dungi mulai doko mamuse masih tukul-tukulan songon masih amin-aminan songon lapak ligau masih tukul-tukulan songon suhat birubia dan ini memang sangat indah ada kekuatan jala macai denganilah di daun sahat tu nomor perbue dengan perbuena nak pedi dia bana tubuh alai doho situasi nasomoni na boy masih amin-aminan jala boy masih tukul-tukulan dia bertahan dalam terpaan apapun alanido saya dipertahankan halak batak do hasadauni sangat sederhana jala macam raulah olotton kesannya ima lasni roha sonang ni pakilala alai realitana tabereng ma holari dapat do masan ni kopiton hanya 2 minggu do idia masongon dayo naik dan boy rap sabadaya nakpe memang ngadi bereng susani nadi luar nadao di negara asing ketika terpapar
Kalau mana topengah cik pakai lalana, alai do mulai saat tu Indonesia hanya 2 minggu loh. Tak tolak rak madai songon dayonai. Banyak yang berontak, hanya pakai masker. Soalnya sesak mau pakai lalana kan terlalu susah kan. Tak susah sebenarnya ketika dia merasakan apa yang dirasakan penderitaan, mari kita media jangan sampai seperti itu. Tak dia pakai lalaan nani sosak ni masker, siapa nosak ni paparan ni COVID-19. Juga di masyarakat saya hanya 2 minggu kok menahan mulai komerdeli baru 2 minggu baru maju naik macam motor diri mangor maju merdeli mulai kok mengalang ketemu mangor maju apa adanya yang sudah disediakan karena sudah dilubah untuk 2 minggu apa yang saya butuhkan ya apa adanya. Dan dampaknya memang sebenarnya juga rak memulangkan ini luar biasa. Nah, di deba dari dedui dihitung-hitung saya tidak keluar aturannya pengeluaran saya 2 minggu ini sekian ala-ala naludol hanya sekian maka saya akan berbagi dengan yang lain. Ada belum yang makin lalui. Tapi seandainya semuanya mungkin atau berayas. Alai ima realitana. Dan bahkan sampai sekarang pun jupang dui. Nakpe dihilala dongan ngai sapun jamuni bana terpapar dan bui bana makilala nomor 8 dia tidak ikut berbaur di sana mau rubi baru mau dua usut di sisi na jepang ima sudah di sisi bahwa ada seorang kita mati ngai datuk mengurung termempusi persayarana dianggap itu ada dangi nasa makilala alai dong kondisi baru sama asa jepang dayon dayon mual. Be manang dia be sasintongna langsung kilala. Ternyata putas jolo-jolo tubuh sudah melihat ini. Ngatu macam balodo di pulau patakas somo asa sahat tu turun sahat tu pertikian tasonare ketika kita merenungkan ini. Molo tahanolu berdoa di aspek kehidupan lah tu dia betul di pertemuan dia pe molo ngasa terus terngiang padohan seda somod dayon niai unang berdua somod dayon itu menibung ratu toru mengangkat ratu bijak masih amin-aminan sama lapak negawan masih tukul-tukulan sama suat ibu dia ini sangat indah alani doang anginan jala iman waeng kami nengoton di si Paulus tuhuria Efesus. Di paingoton asa tungtakas hasadaon di roha. Idokon ibana dia tului haringga sok kamuma mangaraduti hasadaon di todi pinado muni damai. Sebenarnya menciptakan kesatuan bukan kita. Kesatuan itu sudah diciptakan Tuhan. Orang tanggung jawab tak adalah memelihara, mengaduti. Ini sudah diciptakan Tuhan. Ngapa dijoloi bana di bagasa dirine? Tangi yang Yesus asa sadana sida sama kita nasada aliamang. Ngadi patak kasih sadar do Tuhan, sadar do batas, sadar do Tuhan. Ada satu kesatuan, ini sudah diciptakan. Di bagasan mulu, kebutuhan kita sudah diberi, harus ada kesatuan. Alami si Paulus, tak ada di mana. Tanggung jawabnya sekarang hanya memelihara. Seberat apa memelihara daripada menciptakan? Sebenarnya berinovasi, dia harus memikirkan dari mana sumbernya, bagaimana menghubungkan dan bagaimana meneruskan. Berinovasi, menciptakan sesuatu itu sangat sulit, prosesnya sangat sulit. Alai memelihara tidak sesulit menciptakan. Alani molo dak pola berat HP memelihara. Kalau baca motor doh, kalau menunggu doh lapai motor. So nani kona horyo puta,
kita hidup pasai. Holang teringi yang noni ohi dua teh. Holang ngatur terbayang daun ini bahasa daun ohi de kusungna doa piate. Sebenarnya sangat tidak sulit untuk memelihara. Alai realnya dan itu yang dilihat oleh Paulus.